Bonjour, bonjour. Murakomeye? Jewe ndakomeye, numva ameze neza. Hanyuma turi mu ndwi aho twapanze kuzobasigura ukuntu umuntu yokubaka inzu vyoroshe. Umuntu ukuntu ashaka kubaka inzu, yabaye iteye imbere cane canke isanzwe, izimvye cane canke isanzwe. Kuko umuntu yubatse inzu y'100 miliyoni ntakwiye kwiyumvira ko yubatse iz'imiliyaridi 5 z'abazimvye. Mwese inkezi ikera ubwo bireha. Umuntu afise uburyo bubayabaye yubaka inzu ibayabaye y'umuryango imetuma amera neza. Ufise uburyo bwinshi nawe aba akeneye nyene ivyo vyo kwifotorezako, vyo kuryoherwa nyene naho nyene. Ni nkaho umwe wese abaho neza mu buryo buhuye n'ubwo aronka. Tuguma tubwira abantu yuko bakwiye kureka kuza barigereranya: umubanyi yubatse étage ngo imeze uku, nanjye nubake nk'irya nyene. Ugasanga naho wogurisha n'agatongo ka so wawe ntayo woronka, mugo uriko uripfuza inzu. Rero dukwiye kumera nk'aho mu bindi bihugu biteye imbere, aho umuntu araba amahera yinjiza agaca abona n'ikintu bakwiranye. Alors uno munsi mugabo ngo macishemo akantu kamwe gatuma mudashobora, abantu benshi badashobora kuronka amazu, b'Abarundi badashobora kubaka amazu y'iwabo, kubera dusesagura cane, kubera musesagura cane. Twebwe aba diaspora batubwira yuko iyo bariko baraduha amahera turiko turabakira amazu canke bayagura amazu muri BMBC Group, batubwira yuko mu bihugu biteye imbere udashobora kuva mu cumba itara ryaka. Iri tara, ntushobora kwihenda ngo évier canke lavabo ngo usohoke itugaye, amazi ariko arimena. Urumva, muri gihugu biteye imbere inzu ntushobora kuyubaka hanyuma ngo uyireke ize yononekare, uzoze kwisubiramo gushasha ku mwaka canke ku myaka 2. Baritwararika ko inzu zabo zimeze neza kugira zize zirambe. Ntihajye ubona inzu zabo zimara imyaka amajana, uvamwo abandi binjira, uvamwo abandi binjira, ukayigura n'umwana bakazoyigurisha ubundi akagura, kubera umuntu aba mu nzu akayitwararika. Gutyo ugaca umutwara uburyo buke, kuko nimusaba kubomora ibintu vyinshi ngo irashaje, uguma usanga umenga baguma bayisubirako. Ivyo bintu nivyo bituma rero abantu b'Iburayi, aba Amerika, aba Australia baronka amahera ajya mubona bagura amazu muri BMBC. Ngaha rero abantu barasamara cane. Mwege mu nzu iwanyu n'iwacu amatara ashobora kwirwa yaka, televiziyo ikaka ata muntu ayiraba umunsi wose, nayo bikonsoma bike, mugabo urumva kajayo. Donc abantu bagasanga ku kwezi baradepanshije amahera menshi y'ibintu bitakora. Ngiye kuvyinjya hoho, kuvy'imfungurwa dusesagura. Urumva, Iburayi umuntu arafungura akarya ivyo ashoboye, ibindi agaca abika, n'inyuma y'indwi akazobishusha akazobirya. Ego nivyo, baturusha ubuhinga bumwe bumwe canke ibikoresho, umuyagankuba n'ibindi nk'ibi vyo gukanyisha ibintu. Twebwe twama mu gikoni, mugabo mu bihugu biteye imbere umuntu ashobora guteka lundi indya azorya indwi yose, aza arava ku kazi aca ashira mu ashusha bibira aca yifungurira kurya ko mu mahoteli ngaha. Alors ubwo kuntu rero tutinjira mu ma détails, dufata ibintu misi yose mu buryo bwo hejuru, tutinjira mu ma détails, nivyo bituma abantu benshi bataronka amahera baziganya. N'abantu benshi ngaha mundi bakora ibintu bihambaye, si ukuvuga ngo ni ukumenya kuziganya. Abantu bamwe bamwe benshi bakora ibintu binini kubera binjiza menshi, mugabo abantu bake nibo bashobora kumara imyaka 5 ariko arahumbira. Abantu vyosaba kuziganya ntibashobora kubaka inzu kuko tudafise uwo muco, baca basesagura. Simvuze za mpuzu usanga umuntu afise imyambaro 1000 adakeneye kugira yemeze ababanyi, aho kuziganiriza umwana, aziganiriza inzu, agira ka épargne mw'i compte. Vyose bituma tutaronka amazu. Rero muri make hari Abarundi benshi badafise uburaro, batarihira amashure abana babo neza, badashobora kwivuza canke kugira ibi na biriya kubera uko détails tutinjiramo: amazi y'amatara, amazi y'amazi, indya duteka izisigaye zigaca zimenwa, izindi mugahingura tugahingurube. Donc ibi bintu vyo kutinjira mu ma détails bituma duhomba. Nk'Abarundi, ibintu vyinshi rero nico mukimenye. Ukiri muto ariko arankurikirana, ivyo bintu ukuze ubizi ko ari bibi gusesagura ibintu vy'iwawe, woshobora kuzokubaka inzu, ukaba umukiriya wa BMBC Group mu myaka iza, kuko ufata imyaka 5, imyaka 10, ukahumbira buhoro buhoro ya mahera abandi bariha Regideso atarakenewe, ya mahera bagura indya zitari zikenewe, bagura impuzu zitari zikenewe, ubwo irashira ahantu akaba ashobora kubaka inzu, yogura imodoka n'ibindi n'ibindi, ukaba ushobora guteza imbere, ukagura business. Urumva, je mvuze ivy'amazu kuko ari byo je nshaka muronke mubaka amazu, muhe BMBC akazi. Mugabo ashaka gukora n'indi migambi, korora iyo utagira sesagura n'ibindi n'ibindi bintu byinshi hariya na hariya. Hanyuma bivuze ko tinjira mu ma détails, kandi keretse imiryango biratuma n'igihugu kidatera imbere. Umwe wese acabona hari ibintu biriko birasesagurika vya leta, ku mabarabara, ku mazi, ku mazu ya leta, ku ma caniveaux, byose ibintu entretien zitaba. Donc bituma amahera hari kuja miliyoni haja 10 miliyari. Donc nivyo rero donc kutinjira mu ma détails bituma imiryango ihomba cane, igihugu gihomba cane. Ibarabara rigasubirwamwo kubera ryimburutse umwaka wa mbere ntibakora i caniveau, wa kabiri gaca ritwarwa ryose, sivyo? Ahantu hakimburuka ntibahome. Hariho umugambi waje wo guhoma amabarabara mu myaka iheze. Amabarabara yose uko tuzi ko yaheze, atabona abo kiyakoresha, n'ubu turacayacamo kubera baza barayahoma. Uko bijya biraba no kwisi yose n'ibihugu biteye imbere, si ukuvuga ko ibarabara ryose rishaje baca barirandura. N'inzu rero ashobora kuyibamwo, ukanka kuyigorora umuryango, ukanka umuryango w'icuma ntuwusige amarangi, mu myaka 5, 10 baza urabora wose bakawukurako. Kandi iyo waza urakora buhoro buhoro, uwo muryango utari kuwukurako, itara rikononekara nturikureko niki, mu myaka 5 ukaba obligé gusubiramwo inzu yose, amahera azirimo ukayabura. Ntitwinjira mu ma détails, iterambere ntirishoboka nkuko vyari bitegerejwe. Singiye muri vyinshi, mugabo murabona ukuntu kutitarika ibintu umuntu akoresha chaque jour, imodoka igasaza, igapfa, icambere ntuyikoreshe, icakabiri ntuyikoreshe, bituma umuntu aba umukene, aho umuntu afise ama stress atarakenewe. Mugire ibihe vyiza. Iyo mwubatse, mwubake neza, mwongere mugire aho muba mwubahwe. Mugire aho muba mwubahwe, mugire aho muba nuko mwoziganya amafaranga akazogwira, mukagura i parcelle, mukarutuma kubakira inzu, mukarutuma ivyigwa. Mugumye musesagura, hari igihe mubibura ivyo bintu kandi mubikeneye kandi muvyifuza. Murakoze. Bantu mutaritura BMBC Group, muriko murahomba. BMBC Group ni ishyirahamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu. Kuva mu 2012, BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane, hafi uburari 1000. Umve tubahonje, BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usangamwo amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miroir ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, n'ayo ariko araduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatongo akwije ibisabwa, wiguriye inzu yawe mu nyuma nta zuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu, ushobora kuriha cash canke buke buke, canke kwideni rizomara imyaka 50. BMBC Group irubaka inzu igaca ishiramwo vyangombwa vyose, ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze, umva akabirya kayo, yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group, ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane, ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.